Mbega woba umaze kwemera gukora ikintu utashaka kugikora kubera utinya kuvuga ijambo oya? Woba umaze gufasha umuntu kandi nawe wari ufise ibintu vyinshi vyo gukora? Canke woba warigeze wemera ikintu kubera utinya ko umuntu ashobora kukwanka, kugushavurira canke kukuvuga nabi mu bantu? Nimba ivyo vyose vyarakubayeko, hari ikintu kimwe ukwiye kwiga, ico naco ni kuvuga ijambo oya. Kuvuga oya ntibisigura ko uri umuntu mubi habe namba na gato, kandi ntibisigura ko udakunda abandi. Rimwe na rimwe kuvuga ijambo oya ni ukwiyubaha, kurinda amahoro yawe no gushiraho uburimbi mu buzima bwawe. Uyu munsi tugiye kurabira hamwe igituma ukwiye kwiga kuvuga oya n'ukuntu wobikora utarinze kubabaza abandi. Hari abantu benshi batinya kuvuga oya kubera gutinya ko abandi bababara canke babanka. Ikibazo kihari bashaka gushimisha abantu bose, nk'iyo umuntu abasavye ikintu baca bavuga ego ndabikora, naho indani mu mutima baba bashaka kuvuga oya ntavyo nshoboye. Mu bisanzwe ikibazo s'uko gufasha abandi ari bibi, ahubwo ikibazo ni igihe utangura kwiyibagira wewe ubwawe kugira ngo abandi banezerwe. Ntushobora gushimisha abantu bose, kandi ntibikenewe ko abantu bose bakwemera kugira ngo ushobore kuronka agaciro. Shiraho uburimbi mu buzima bwawe. Mu bisanzwe uburimbi mu buzima busobanura kumenya aho umuntu agarukira. Ni kumenya ibintu wemera n'ivyo utemera. Ni kumenya igihe ufise ico gufasha abandi n'igihe ukwiye kwiyitaho. Iyo udafise uburimbi, abantu bamwe bamwe bashobora gutangura kukwifashisha kandi bamenya ko igihe cose bagusavye ikintu uzovuga ngo ego. Ariko iyo ushizeho uburimbi uba uriko ubwira abandi uti ndabubaha ariko nanje ndakeneye kubahirizwa. Mu bisanzwe kuvuga oya si igicumuro. Abantu benshi bibaza ko kuvuga oya ari ingeso mbi, ariko siko biri. Urashobora kuvuga oya utabangamiye uwundi muntu. Urashobora kuvuga uti ndumva ico unsavye ariko ubu sinshoboye kubikora, canke uti ndabizi ko ubikeneye ariko ubu mfise ibindi nshaka kubanza guheraheza. Si ngombwa utakambe, si ngombwa utukane, kandi si ngombwa utange insiguro ndende. Rimwe na rimwe oya ituje kandi yubaha umuntu irakwiye. Ikindi naco, wubahe umwanya wawe. Mu bisanzwe igihe cawe ni kimwe mu bintu bifise agaciro cane. Iyo wemeye gukora ibintu vyose abantu bagusavye, ushobora gusanga ata mwanya usigaranye wo kwiyitaho. Abandi baragira umwanya wo gukora ivyabo, nawe ugasigara wiruka ukorera bose. Nico gituma rimwe na rimwe ukwiye kuvuga uti: "Oya, ubu ndakeneye kwitaho ibintu vyanje." Kwiyitaho si ubwikunzi, ni ukumenya ko nawe uri umuntu afise ivyo ukeneye. Reka gutinya ko abantu bazokwanka. Kimwe mu bintu bituma abantu bananirwa kuvuga ijambo oya, ni kubera batinya ko abantu bazobanka. Ariko niwiyumvire kuri iki kintu: nimba umuntu agukunda gusa iyo wemeye gukora ivyo ashaka vyose, uwo muntu aba akunda wewe canke aba akunda inyungu akura kuri wewe? Nico gituma udashobora kugenzura uko abandi bantu bakubona, ariko ushobora kugenzura uko wifata. Rimwe na rimwe umuntu arashobora kutaryoherwa na oya yawe, kandi ivyo ntibisigura ko wakoze ikibi. Kwiyubaha bisaba ko wemera ko atari bose bazokumvikana nawe. Mbega wotangura kuvuga ijambo oya gute utababaje abandi? Tangura ukoreshe amajambo y'urupfasoni ariko atomoye. Nk'akarorero, ushobora kuvuga uti: "Murakoze kunsaba, ariko ubu ndabona bidakunda." Canke ukavuga uti: "Ndumva ico unsavye, ariko ndabona ko bidakunda ko ndabikora." Ntuvuge oya hanyuma uce utangura gutanga insiguro ndende kubera kwiyagiriza. Ikindi naco, wubahe umuntu ariko kandi wubahe ingingo wafashe. Uburimbi butuma wubahwa. Iyo ushiraho uburimbi, uba uriko wigisha abantu uko bakwiye kugufata. Ntibisobanura ko abantu bose bazokubaha, ariko abantu bazotangura kubona ko ufise ibintu udashobora kwemera, kandi ikiruta vyose nawe uzotangura kwiyubaha. Nuko ushaka gushigikira ibiganiro bica hano ku Mibereho TV, fyonda aho hepfo kuri like, ukore subscribe, ufyonde n'agakengeri kari hirya, ako kazogufasha kubona notification kuri telefone yawe igihe cose tuzoba dusohoye video nshasha hano ku Mibereho TV. Murakoze cane, ndabashimiye ku mwanya mwamaze muraba ino video, naho mu kiganiro kizokurikira.